a crush on him for longer than they've been friends. That's just my theory. Hi, welcome to my channel, or welcome back if you've been here before. My name is Brinley. You can also call me Bryn, and I make reaction, review, and critique content here on the web. And today we are reacting to the third episode of When Oranges Fall. And before we jump into it, please make sure you are subscribed. Give this video a like. Let me know what you think about it down below. And if you wish to support me further and gain early access to exclusive content and our members only Discord server, you have to go to my Patreon. All right, without further ado, let us get into episode 3 of When Oranges Fall. Yes, here we go. Sorry, the Enemies with Benefits OST is stuck within my head. That's what that weird dance was. Them both being named Ko is so cute. มึงสองคนมาอยู่แก๊งเดียวกูเลยก็ได้นะต่อไปนี้กูคือโกหนึ่ง No, you're actually Som. นี่คือโกสองเฮ้ยโกสองอะไรของมึงเนี่ยงั้นต่อจากเนี้ยเราขอเรียกนายว่าส้มนะฮะนั่งตรงนี้ตลอดไปเลยนะที่ตรงเนี้ยกูจองให้มึงละ So cute. I always find it interesting when shows contrast characters like this, and I actually find it very delicious when ships are depicted as sort of like foils of each other. You'll notice Som, when he wakes up, he's like, oh, I don't want to be awake. And Kosong just kind of is up. So there's some deliciousness and contrast. หน้าฝนขึ้นชื่อเรื่องการเปลี่ยนแปลงเพราะเป็นฤดูที่เราเอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้เลยบางครั้งเราก็รู้สึกดีที่มีมันมาแล้วจ้านี่พ่อเขารีบบ างคนก็คงรู้สึกแย่ในเวลาเดียวกัน And look, they're contrasting with their family lives too. Sorry guys, my dog was making a noise on the floor. เป็ดโจรของโปรดเลยลูกพ่อเป็นโจรไปเลยเนี่ยฮะเป็ดโกนะเป็ดโกกินเยอะๆนะไอ้โก Their lives are so different, and yet they're maybe 15 feet, 20 feet apart from each other. It's a very interesting contrast they're doing. หิวน้ำ แม่อะไรติดคอ หิวน้ อ๋ออ่ะอ๋อ ำพ่อ ไปก่อนนะแม่ จ้าพี่โกระวังฝนตกด้วยนะ แต่สำหรับเด็กม.ปลายป้ายแดงแล้วนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ทุกรูปแบบกำลังเติบโตอย่างเข้มข้นที่สุด That was really interesting editing. ยิ้มแน่ส้มไปขอซิ่งๆเลยโกสอง They're cute. I really like them. What an interesting cold open. This show is so good. ทำไมไม่ปั่นไปเองอ่ะ ไม่อยู่วันก็บ่นแล้วเหรอเดี๋ยวก็ไล่จะแก๊งซะเลย ใครบอกว่าเราอยู่แก๊งเดียวกับส้ม อนุญาตเรียกส้มแล้วนั่นแปลว่าต้องอยู่ Real. ว่าแต่พ่อแม่มึงออกจากบ้านเช้าทุกวันเลยเหรอ ฮะ รู้ได้ไง ก็แอบส่องหน้าต่างทุกวันมึงนี่เชื่อคนง่ายจริงๆกูเห็นทุกเช้ารถไม่อยู่ ก็บางวันเขาต้องไปกรุงเทพด่วนอ่ะ Oh, why don't they live in Bangkok then? ไม่เอา กินเลยชอบไม่ใช่เหรอ
วันหลังมากินข้าวบ้านกูได้นะ That might literally make his week. พอดีพ่อแม่กูทำกับข้าวทุกเช้าอ่ะ กินทั้งหมู่บ้านก็ไม่หมด ทำไมนายถึงอยากเป็นนักเลงอ่ะ That's a good question. ก็ที่นายชอบทำตัวเก๋าอ่ะ กูแค่อยากดัง Famous? What does he want to be famous for? ทำไมวันนี้ไอ้โกมาสายจังวะ โกไหนมีทั้งสองโก They're both late because they're always together. ก็ทั้งสองนั่นแหละ แปลกๆนะมึง น้ำเสียงเหมือนคนน้อยใจ ส้นตีนเฮ้ยสัตว์ อยากเล่นครับ อยากเล่นครับหลอกเล่นได้นะมึง Hello my friends How late are they? กูมีซ่องเฮ้ยใจเย็นไอ้เสือ เจ้าของยืนหัวโดอยู่เนี่ย ให้เขาอนุญาตก่อน เอาดิ โอ้โห แรงลงเลยมึง ไปมึงกลับที่เดิมแล้วไป Sorry, guys. I feel like it's so obvious I love Tor. Okay. I feel like it's very obvious. Listen, Wandy Goodday, one of my favorite shows, him and Fluke and Wandy Goodday has like made me charitable towards him forever. So, and GMMTV would win major points from me if they were ever in a show together again. They would win major points. So, GMMTV, feel free to make that happen. นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์มีข่าวดีกับข่าวร้ายมาบอกกับทุกคน เอาเฉพาะข่าวดีได้ไหมครับอาจารย์ They are such troublemakers. วิทยาศาสตร์ทุกคนจะได้เป็นค่าฟรีเพราะว่าอาจารย์เพิ่งติดธุระด่วน ส่วนข่าวร้าย งานกลุ่มที่อาจารย์เคยมอบหมายเอามาทำในชั่วโมงนี้แล้วกัน ใครเสร็จมาส่งได้เลย In high school, I would always be like, oh, why do we have to work on it here? Can I go work on it at a coffee shop? Oh, because he's a diligent student. They've already finished it. Got it. ไม่มีอะไรครับอาจารย์ โอเค This is funny. เดี๋ยวอาจารย์ไปสอนที่ม .6 ก่อน แล้วเดี๋ยวจะกลับมาดู น่ารักจริงๆ ไอ้เจ้าโกสอง Yeah, because he's doing your homework for you and driving you around on his bike. He is the best. He's so silly. There's a character he reminds me of, but I can't place it. นั่นเราตอนพักเที่ยงเหรอ Ice cream first period of the day. สนุกกะสิ ไปเร็ว ไป ตอนนี้อะนะ ตอนนี้แหละ ไป ไม่มีใครเขาว่าหรอกนะโกสอง พวกเขาไปไหนกันอะ ก็คงเป็นเรื่องอะไรพิเรนของมันนั่นแหละ โกหนึ่งก็แงะกินส้มดีกว่า อร่อยนะ แกะไม่เป็นอะดิ เอามา แกะให้ I'm sorry, they're so cute. And it's also so clear that Paul's character just has a crush. It is just so obvious to me. แกะส้มมันไม่ยากเดี๋ยวต้องแกะให้ดี แล้วถ้าแกะไม่ดีจะเป็นยังไงอะ โอ้ย That's what happens. โอ้ยตันช่วยด้วยโอ้ยแซมโอ้ย
ไมชอบทำอะไรเสี่ยงๆอย่างนี้เนี่ย ถ้าคุณจับได้เราจะทำยังไง ก็ไม่ได้แอบนะป้ามีก็ยืนหัวโดอยู่เนี่ย จริงๆนี่นะไอ้โก พ่อมึงนะ กูฟ้องพ่อ Oh, she's tattling on you. พ่อผมนะ ยอกย้อนยอกย้อนยอกย้อน ถ้าป้าปากโป้งนะผมจะบอกพ่อไม่ให้ลุงหน่วยเช่าเรือนะ เออ อ่ะป้าฝากด้วยครับฝากเชงด้วยเออ ไอ้โก เห็นไหมคนดังเรื่อง I guess he's like the อยู่กับพี่ไม่มีอะไรต้องกลัว He's so dramatic. It's actually hilarious. There's nothing to worry about as long as I'm here. Are you sure about that? The way this show is shot is just beautiful. อายอเย่ครับ มึงรีบไปไหนเนี่ย He doesn't want to get in trouble, เฮ้ remember? ยเดี๋ยว อะไรอีก ไม่เอาแล้วนะ ไม่ไปไหนแล้ว กูรู้ แต่มึงไม่รอบคอบซะเลยนะเว้ย How could he be more careful? He could just say, we were going to the ถ้ามึง bathroom. ขึ้นทางเนี้ย มึงจะผ่านหน้าห้องอาจารย์ประทีปที่สอนอยู่ ซึ่งเวลาเนี้ยมันควรเป็นอย่างยิ่ง มึงก็รู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นยังไงจากห้องปกครองครั้งที่แล้วอะเราจะใช้เส้นทางนี้ไกลหน่อย แต่ชัวร์ เพราะอาจารย์ก็สอนพี่ม .6 อยู่ They're about to be caught by Tor. Oh, Kong. Sorry. แต่เขาไม่สนใจหรอก เผลอๆไม่เห็นเราด้วยซ้ำ กูทำบ่อยแล้ว ยังไงก็รอดจ้าปะ Oh, don't worry about me. We were just going to the bathroom. No, I don't have a hall pass. Sorry. ไม่น่าเลยนะคณินคราวหลังอย่าทำตัวแบบกิตตินอีก อาจารย์เฮ้ย แล้วนี่เพื่อนห้องเราลงมติกันแล้วนะ ว่าจะส่งเติ้ลแล้วก็คณินลงแข่งตอบคำถามวิชาการม .4 ครับจอนกางเกงในมันเข้าวินครับจาน ท่าสวยจังครับพี่โก ไปเบิร์ก ยืนดีๆเลยยืนดีๆเลยอยู่ยืดจานนะ จานมันแก้มจานจาน You know what? They all seem to be having a really fun time at high school together, and I love that for them. Oh, for a second, I thought on that shirt it was a bunch of the GMMTV mascots. I was like, wait, what? He's studying. He's dedicated. เฮ้ย อ่านอะไรเยอะแยะ Because he's getting good grades and he's also going to be in the academic contest. เพราะไม่ชนะหรือไง ฮะ อะไรนะ อ่านทำไมเยอะแยะ นอนได้แล้ว นอนได้แล้วพี่โก พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปเรียนนะ จ้าบอกแม่ รีบนอนเถอะมึงอ่ะ I feel like Ko Song, I think he kind of wishes he had a family that was like more involved. Just a guess. ส้มก็รีบนอนเถอะ ฝันดีนะ They're so cute. It's so interesting how quick Solm has changed his mind about him. Because now, at first he was like, oh, I don't like that guy. But now you're like thinking about him all the time. You're talking to him and waving to him from across the yard.
From that face, he literally wants Som so badly. I promise you guys. มันเล่นยากไหมอ่ะ ไม่นะ ถ้ารู้สูตรง่ายกว่าปอกส้มอีก โมแล้ว ใช้แต่กำลังอย่างมึงอะเล่นไม่ได้หรอกไอ้กล้า แล้วมึงด่ากูยิ้มเล่นเป็นเหรอ ไม่เป็น ควาย สมองก็ไม่ใช้กำลังก็ไม่ใช้ ยังด่ากูอีก เฮ้ยชี้เยอะไปละ Aichi's got Zendaya-fication. You know what I'm talking about? Zendaya-fication, where they're just laughing at the person they like all the time. That's what Aichi has. Also, those two are constantly touching. I feel like I feel like he's gonna be oblivious to this situation. What do you guys think? แต่วันนี้ลูกพี่เขาเป็นเฮียเลยเนี่ย สงสัยเลข 2 ไม่อยู่ เลข Yeah, 1 he ก็เลย misses เหงามา Gosong. พวกมึงเคยสงสัยไหมว่า หน้าฝนทีไรอ่ะ ฝนไม่ต้องตกตอนที่เราไม่อยากให้ตกทุกทีเลย พักเที่ยงก็ตก จะกลับบ้านก็ตก True. แม่งเลยยังจะตก แต่แม่งไม่เคยตกตอนที่เรากำลังมาโรงเรียนเลย พวกมึงว่าฝนแม่งจงใจให้ โอ้ยพูดตั้งยาว สรุปไม่อยากมาเรียน กดส่งมาแล้ว เฮ้ยกสองเป็นไงบ้าง ชนะเปล่า ได้ที่ เฮ้ย 1 ดีมากลูกศิษย์พี่ กูนี่เลือกคนไม่ผิดจริง ฮะ แบบนี้เป็นโก1แทนแล้วมั้ง That's funny. ๆ เอาเฮ้ย ไอ้ได้กัด จับอะไรปะ จัดไปพระเจ้าค่ะ รถกู I feel like this show is very much like coated in nostalgia. You know what I mean? Very much like it feels like almost it's like very coming of age. I mean, and I feel like that's like in the implicit promise of this show that it's going to be a kind of serious coming of age story, and I like it. I would not want to be getting wet like that at school, but to each their own. Yeah, I'm with them. I'm sitting on the sideline going, they're crazy. I mean, the way Kosong looks at Som is, look at this. บ๊ายบายเจอกัน มาแล้วลูกแกงส้ม ขอบคุณค่ะแม่ จ้ะ เชื่อกูยังว่ากินได้ทั้งหมู่บ้านเลย อ้าวก็ฉลองที่โกสองได้รางวัลชนะเลิศไง Oh, นี่ไปสอนแม่ให้เรียกโก2ด้วยเหรอ ทำไม คนดังมีอำนาจในมือเว้ย famous, mind you, that's your mom. โกสองถ้าว่างๆอะลูก ช่วยสอนโกหนึ่งของแม่หน่อยได้ไหมลูก แม่นะ พูดจนปากเปียกปากแฉบมันก็ You know what? ไม่เคย Fair ฟังแม่ question. เลยแล้วเนี่ยพี่โก อยู่กับเพื่อนเก่งๆแบบเนี้ยหัดซึมซับเข้ามาในตัวเราซะบ้าง Listen to your โอ้ mom. อะไรแม่ ค
คนเราก็เก่งอย่างอื่นได้แบบเก่งคนละแบบอย่างเงี้ย ลูกแม่เก่งอะไรนะ อ๋อ Eating oranges. เที่ยว เก่งเล่น เก่งนอน เขาเรียกประสบการณ์ชีวิตเยอะไง จ้ะพ่อหนุ่มใหญ่วัย16มากประสบการณ์ These two have a hilarious relationship. จริงๆ ส้มเขาเอ้ย She's gonna be like, wait, you're giving like an extra special nickname to my son? What's going on here? จริงๆ โกหนึ่งเขาก็ช่วยผมไว้หลายเรื่องเหมือนกันครับแม่ เดี๋ยวผมจะช่วยเรื่องเรียนเขาเองครับแม่ จ้าป้ากันหนู ได้ยินแล้วใช่ไหมคุณนาย จ้ะโกสองถ้าวันไหนพ่อแม่หนูไม่อยู่อะมากินข้าวบ้านแม่ได้ตลอดเลย She is so sweet for that. What the hell? นะลูกไม่ต้องเกรงใจ ได้ครับ จะโกไหนเนี่ย แม่ก็รักหมดแหละลูก เฮ้ย ไม่ต้องรับโกมากกว่าดิ โกอยู่กับแม่มาตั้งแต่ในท้องนา ใช่ไงพอแกหลุดจากท้องฉันแกก็เป็นคนโปรดของพ่อแกไง กินเร็ว His family is hilarious. เป็นเด็กน้อยเหรอส้ม พ่อยังไม่กลับ เกินเดี๋ยวเกี่ยวนะ ไม่เป็นไรอ่ะ กูถึงก่อนเว้ย ใครจะไปสู้มึงได้วะ วิ่งเร็วชิบหาย They're funny. They're very brothers. Does he have like a secret admirer or something? ไปเดินเล่นริมทะเลวันเสาร์กันไหม เฮ้ย ไอการมีคนมาชอบเหรอวะ Wait, it's from Dun? I think it's from Dun. ทำเงียบแบบนี้เลย เงียบมึง เออกูไม่รอ สัญญา สาบาน เออ I don't know if I believe him. This friend group's specialty is teasing each other, ไอ้ but วะ นั่น Dun. It's clearly from Dun. ใครวะ ไม่รู้เหรอ I think it's from him. กูเห็นเพราะมึงเนี่ย หรือว่า มีคนปั่นกูวะ ไม่น่ามั้ง Men. Why? Sorry. Why do people always. Clearly, they want to go on the walk with at the beach with you. Like, okay. เชี่ยขนลุกว่ะ มึงห้ามบอกใครนะ โอเค ไอ้การไม่มีความรักหรือวะ เชี่ยกูอย่างฮา Oh my god, he immediately tells Blabbermouth. I just have a feeling Gaul is like kind of a gossip. But Agar is too. He immediately spilled. ว่าแต่ใครแม่งแกล้งมันวะ มึงเหรอไอโกหนึ่ง เอ้า เปล่ากู กูเห็นมึงเล่ากูคิดว่ามึง เอ้า ไม่ใช่กู หรือว่า Neither of. No. Kosong and Aichi are not the type of people to pull pranks on others. I can already tell that. It's 100% a letter from Dun. ไม่น่าใช่วะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย แปลว่านี่คือเรื่องจริงอะดิ Can't believe somebody would like August. No, he's a nice guy. Like, I can totally believe it. They're like, oh, can't believe someone would like him. Ha ha ha. He's nice. He's sweet. He's adorable. Like, it makes sense why someone would like him. I know they're just teasing, but. ชัดเลยไอ้เหี้ยกล้า เฮ้ยไม่มึงฟังกูก่อนมึงใจเย็นๆ Sure. กูไม่ได้แกล้งมึงนะเว้ยฉันเป็นคนชอบมึงจริงๆเว้ย มันคือเรื่องจริงเว้ย It's done. I don't understand how these actually, you know what? No. They are the most dense. ทีเนี้ยมึงต้องจับสังเกตให้ได้แล้วว่าใคร จริงเหรอวะ
He's okay at basketball. ชิมันไม่กลับบ้านอ่ะ เรารอแม่มารับอ่ะ ก็ก้าเคยบอกแล้วนี่ว่าที่นี่ปลอดภัยที่สุด ก็ใช่ แต่กูก็อยู่ช่วยมึงทุกรอบไม่ได้นะเว้ย I think Ashi has had a crush on him for longer than they've like been friends. That's just my theory. มึงต้องหัดดูแลตัวเองบ้างเว้ย Why can't you take care of him? Oh, he's kind of upset by that. เราก็พยายามอยู่ แล้วมานั่งอ่านหนังสือทำไม มาเล่นบาสด้วยกันดิ เราเล่นไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวเราสอนเอง ไม่ดีกว่า วันนี้ไม่พร้อมอ่ะ อ่านหนังสือทุกวันมันน่าเบื่อนะเว้ยแย่ตายเลย ก็ไม่นะ เราอยากเก่งเรื่องเนี้ย ที่ออก้าเล่นบาสทุกวันจนขาเจ็บ ไม่เห็นจะเบื่อเลย He's so cute. I'm so sorry, guys. Paul, like, is genuinely adorable. Like, there are a few people when I see them, I'm like, you are so adorable. And he is one of them. Another person that I see, and I think you are genuinely adorable, is Bonnie. Yeah, I'm like, oh my God, you guys are just so freaking cute. Damn. Their differences, it's interesting. I wonder... I think Agar just might be oblivious because this feels so obvious to me. I don't know. ช่างสังเกตนะเราอะ Do you realize that you're kind of flirting with him, Agar? นี่ทุกคนกลับกันหมดแล้วทำไมยังซ้อมอยู่อีกอ่ะ ก็คงเป็นแบบมึงแหละ อยากเก่งมั้งชิทฤษฎีอะเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้ แต่การปฏิบัติอะจะยืนยันได้ว่ามันจริง ไป Oh, Agar, do you know what you're doing? You're making this sweet baby fall for you. And like maybe you like him back and you just don't know it yet, but like I feel like there's gonna be angst here and it's gonna stress me out. So, and I'll love it. Oh my God, he's thinking about it in terms of studying. That's cute. That's a cute way to show that. ไม่เป็นไรเว้ยแค่รอบแรก ไปไปกัน I'm surprised he didn't pull the whole like I'm gonna show you how to do it thing. ใกล้ๆในตรงนี้ You know where you put your arms around the other person, and I'm surprised he didn't pull that. Might be a bit too obvious though for him. ก็จะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ โอ้ยต้องตื่นมาอ่านด้วยกันก่อน เผื่อครูถามจะได้ตอบได้ โอ้ยกูจะหลับหรือไม่ไหวแล้วเนี่ยกลัวท้อง จะเสร็จแล้วเนี่ย True. If you're almost done with the homework, just finish it. Kosong is experiencing gay panic in front of our eyes. มึงไปอ่านต่อบนห้องไหมกูปวดหลัง
เฮ้ยฝนตกเก็บของไปเร็ว You're just gonna leave the lantern? It's beautiful. This set of this show is actually gorgeous. I'm so impressed with it so far. Like, it's been solid these first 3 episodes. เป็นไง ห้องกูน่านอนใช่ไหม รกมาก รกอะไรอย่างงี้เขาเรียกของสะสมเยอะเว้ย มา เรามาทำรายงานต่อดีกว่า เฮ้ย มึงจะรีบไปไหนอะเอาพรุ่งนี้ก็หยุดส่วนฝนวันนี้มันก็ยังไม่หยุดเลยเนี่ย นี่ มาดูนี่ มุมที่กูมองเห็นห้องมึง กูตะโกนคุยกับมึงตรงนี้มึงไม่ได้ยินจริงๆเหรอวะ พี่แม่เปิดประตูเข้ามาเห็นว่าเราสองคนผ่านหน้าต่างห้องมึงนะห้องประหลาดนะ เฮ้ย He literally predicted that that would happen. That's so funny. Do we think Som is aware of potentially having feelings for Kosong? Because I think he definitely has feelings for him. The way he's like, Kosong, thinking about him constantly. Like when he wasn't there, he was like moping. I just don't know if he's like aware of him yet. I mean, he's definitely aware of them. แม่มึงคงไปแล้วแหละ คงนั้นมั้ง เราว่าเราต้องกลับแล้วอะแม่น่าจะตามแล้ว Oh my god. I would be having like a gay panic attack. Like, I would be having literally like, we almost kissed. Oh wait, his reaction, like, I feel like he's feeling something, you know what I mean? He like viscerally reacted to that. พ่อไม่วันนี้กลับช้าเลยอ่ะ คนมันดังอ่ะที่ตลาดเขาชวนคุยมาตลอดทางเลย He really is his dad. ตื่นก็ดีแล้วโกพ่อไปนอนก่อนละ เดี๋ยว อะไรวะ พ่อไปซื้ออะไรมากินเลยเหรอ โอ้โหหิวก็ไปหากินเองที่ตลาดดิพ่อเหนื่อยแล้ว โถแม่มีอยู่วันเดียวไปโกรธฟ้องแม่ ไปหยิบเงินที่ใต้เบาะรถพ่อไปแล้วอย่าปากโป้งนะ เชียบ 20พอนะ He has such a funny relationship with his parents. Oh, there's your obsession. That would stress me out, putting money in my pocket. I don't understand how people don't carry bags. Like, what if it falls out of your pocket? You lose your money then. He's such a menace. I love him. The way he's just like... just
Does that shirt say beast mode? I doubt in the 2000s they said that. Oh, he's at the bookstore? Of course he is. มาทำอะไรที่นี่อ่ะ อ๋อ มาดูหนังสืออะ แล้วแกอ่านอะไรอยู่อ่ะ ภาษาอังกฤษ Oh my god, he has no chill. The way he just is like spying. Okay. Okay. พี่แท้เด็กหญิงนี่เอง Oh, so call Ning or Som is oblivious because if he wasn't oblivious, he would have read what happened last night as we almost kissed. Not that he's coming here to talk to some girls. What? อ้าว น้องโกคนดัง ไม่แอบดูเลยครับ อ้าวจันเตอร์ช่วงนี้มีการ์ตูนอะไรให้อ่านบ้างอ่ะ นี่ต้องเล่มนี้เลย รอพี่แป๊บ Wow, I didn't realize how tall Almond was. I feel like I say that every week. อ้าวโกสองเพื่อน ไม่คิดว่าจะเจอมึงที่นี่เลยอ่ะ มึงมีสาวไม่บอกเพื่อนเลยนะมึง อันนั้นเพื่อนที่มาแข่งตอบคำถามวิชาการด้วยกันอะ อ๋อ เจอครั้งเดียวปิ๊งเลยเด แล้วส้ม No, but he's got a crush on you. มาทำอะไรอะ Expert deflection from Kosong. 10 points. กูมาซื้อโตเกียว แต่โตเกียวมันอยู่ซอยโน้นนี่ Damn, you've been caught, dude. ก็กูสั่งแล้วก็รอเสร็จไง จะได้ กูไม่ชอบวีรออ่ะ คนดังก็เงี้ยเนาะ แน่นอน แอบตามมาและโดนจับได้ เพราะว่าเป็นคนดัง He reads you well, Som. เชื่อก็ได้ เฮ้ย มึงยิ้มงั้นหมายความว่าไงวะ ฮะ กูสอง ได้แล้วน้องโก กู He's so distracted by Kosong. ไม่มีใครซื้อกูซักเล่ม โก โก ว่าไงลูก สวัสดีครับ จ้ะ มาหาโกครับ อุ้ยพี่โกเขาไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าแล้วฮะหนูไม่ได้ไปด้วยกันเหรอ ไม่ครับ Now I'm curious why he went to school early. ทำไมวันนี้โกสองมาช้าแปลกๆอะ Because he was waiting on his future boyfriend who ditched him. Sorry. ธุระนิดหน่อยอะ โอ้เดี๋ยวนี้แก๊งเราเป็นคนเนื้อหอมว่ะ ไอ้แก๊กก็มีคนมาแอบชอบ โกสองต่อก็ติดตึม เฮ้ย แต่พี่โกฮอตนะแต่แค่ไม่โชว์ใครเว้ย มึงคิดว่ากูควรเขียนตอบกับเขาดีปะ เขียนดิ เขียน The absolute embarrassment of him talking about this in front of Dun, who clearly is the person who wrote the letter to me. เขียน บอกไปว่า เราก็อยากเจอเหมือนกัน แต่เราก็ไม่รู้นี่ว่าต้องเขียนตอบกลับใครอะ ก็เดี๋ยวเขียนต่อไปในนินชากูนั่นแหละ เตรียมเรียนกันได้แล้วค่ะ หยิบหนังสือขึ้นมา สวัสดีครับ I feel like, does Kosong already know he's gay? I feel like he does. And look how distressed he is about อะไรวะเนี่ย Som abandoning him this morning. ส้มออกมาทำไมไม่บอกอะปล่อยให้รอตั้งนาน ส้มโกรธเราเหรอ ที่เรามีเพื่อนใหม่อะ บ้า กูจะไปโกรธมึงทำไม This is awkward. So why did you leave early?
This is their first fight. ไปไกลแล้วว่ะไอโกสอง มึงว่ามันจะเลิกคบเราเหรอวะ ไม่หรอกโกสองไม่ใช่คนแบบนั้นนะ เดี๋ยวมานะ Good for him. เดี๋ยวเราต้องไปถ่ายประชาสัมพันธ์โรงเรียนต่ออีกหน่อยอ่ะ พวกนายกลับกันก่อนได้เลยนะ เจ็ดพี่สาวอ่ะ เท่เลยมึง โกสองดังใหญ่แล้วเนี่ย ไปก่อนนะ The way he just said that to some, not to anybody else. Okay. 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 ไปก่อนนะ I had to run it back so we could all witness it ไป again. แยกย้ายเดี๋ยวกูไม่ซ้อมบาร์ด้วย ชิไปปะ แล้วกูอ่ะ มึงไปจัดการจดหมายรักมึงเหอะ อะไรวะ ทิ้งกูเฉย Damn, they really are having their first fight. And was Som really jealous? He's making me yawn. Why would he do that? Interesting how they're framing this. นี่ไง รอทีมพร้อม แล้วนั่งเป็นเพื่อน กลัวเหงา แล้วขายดีขึ้นยัง หายแล้ว กระดูกพี่ยิ่งกว่าบูเบอรีไหนน้อง ขี้โม้ติดโกหนึ่งมาเหมือนกันนะเนี่ย That's true. They both talk a big game. เดี๋ยวนี้โกหนึ่งไม่เหมือนเดิมแล้ว ออก้ากับโกหนึ่งนี่สนิทกันมากเลยใช่ไหม เห็นออก้าเล่าให้ฟังอ่ะ เราสามคนก็โตมาด้วยกันอ่ะ พ่อแม่ก็เพื่อนกันทั้งนั้นอ่ะ ก็เลยสนิทกันมานาน ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้ว See, this is the kind of interesting thing that they'll deal with in coming of age stories, and I actually think it is kind of hard to deal with growing up. And I still think as an adult it can be kind of hard to deal with. Okay, so it's like you have really close friendships with someone, and then they start to get relationships, and that can make your friendships feel really different. And you can feel like, shit, am I not as important? Do they not care about me? And honestly, like there's still moments when you're in your 20s that can feel like that too, right? And I think that's a little bit of what Agar is experiencing right now, because even though Kosong and Konung are not in a relationship yet, they are very much orbiting each other in like the way you do when you have a crush on someone. And so it's hard. It's a hard thing to navigate when you're kids and teenagers, and it's a hard thing to navigate when you're in your mid to late 20s too. Especially when the word married, when everybody's getting married too. But anyways, that's my take. โกไปติดโกสองแล้ว Exactly. งั้นเดี๋ยวเราสนิทกับออก้าให้เอง ออก้าจะได้ไม่เหงา ใช่เปล่า ใช่ดิ Close friend. So that's what we're calling it, huh? งั้นเดี๋ยวเรากลับก่อนนะ รถมาแล้ว บ๊ายบาย บาย Oh, they're so cute. I really like them.
Did he leave his notebook? Or is that a continuity error? Okay, no, he just... Oh my god, I don't know how he's gonna react. Oh my god, I feel like it's done. Dude, you're gonna get caught. Or not. Oh. เดี๋ยวครับพี่ ผมอยู่นี่ครับ Tough luck. He's like, what were you doing? Oh, is he about to apologize? Oh my god, he is so not subtle. This is embarrassing for him. ทำอะไรอ่ะ อะไรเปล่า กู You want to say you're sorry? ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย เรื่องเมื่อเช้าอะขอโทษ Good job. I'm proud of him for this. ขอโทษเรื่องอะไรเหรอ For being jealous. ก็เรื่องเมื่อเช้าไง เรื่องเมื่อเช้า ทำไมอ่ะ Oh my god, he's so adorable. ที่ไม่รอไปโรงเรียนด้วยกันอะ Good job. I'm proud of them. They're mature for 16, I guess, or ไม่ได้โกร 17. ธซะหน่อย แต่ ทีหลังอ่ะ ถ้าส้มมีอะไรมาคุยกับเราตรงๆได้ไหม คุยอะไร I actually love it when a character says that. And he has a good point. Like, he can obviously tell that Som was jealous. ไม่มีอะไรต้องคุยซะหน่อย Oh, แล้วเรื่องที่ sure. แอบตามเราเมื่อวานอ่ะ แอบตามอะไร กูบอกมาแล้วไงว่ากูไม่ได้ตาม Mm-hmm. เออ เมื่อวานเราไปซื้อหนังสือจริงๆ เราไม่ได้แอบนัดกับกิฟต์แบบที่ส้มคิดซะหน่อย เออ ขอโทษ So is there a reason why you would care, Som, if Ko Song was seeing women or seeing anybody else other than you? Let's think critically for a second here why that might be. แล้วสรุปขอโทษเรื่องอะไร ก็ขอโทษทุกเรื่องอะเรื่องที่คิดไปเอง เรื่องที่แอบตามไปอะ ขอบคุณนะ ขอบคุณอะไร ขอบคุณที่ขอโทษ Actually, they're not bad at communicating for 16. จริงๆ แล้วเราหายโกรธตั้งแต่อยู่ที่โรงเรียนแล้ว Yeah, at least not yet. โอ้ยท้องหิวข้าวโอ้หิวข้าวอ่ะ He's like, I gotta get out of this. I'll pretend to be hungry. That's cute.
Why does he keep yawning? อะไรเนี่ย เห็นส้มบอกว่าตะโกนเราไม่ได้ยิน แบบนี้ดีไหม ดี They are genuinely so attached to each other. They're genuinely obsessed. Part of me is so curious, and I know this is only episode 3. So it's like, Brinley, quit begging for the show to move faster because you like it how it is. Yes, I know. I just am so curious what it'll be to like pushes them over the like edge of like self-discovery. Like, I do think Ko Song, I think he is aware of his sexuality. I don't think Som is aware of his sexuality, to be honest. โทรฟรีเลย ถ้าจะไปเรียนก็บอกกันผ่านอันนี้นะ ก็เอาไว้ปลุกด้วยสิ They should have made the string a little bit longer. และก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆ หน้าฝนเป็นฤดูเดียวที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ Oh, if we get to see this notebook, I knew it wasn't a continuity error. I knew it was on purpose. Is he about to find out about Achi's crush on him? Wait. มันไม่ได้นำพาแค่ความเปียกปอน วิธีดูแลรักษาข้อเท้า Shut the front door. Achi is so freaking cute. What the hell? เหรอ แต่ยังนำพาความทรงจำที่ชุ่มฉ่ำของวัยเราไว้ด้วย I gotta hand it to the show. The show's actually developing the 3 ships fairly รู้ well. ว่าคุณเป็นใคร แต่ผมอยากเจอนะ I guarantee และสำหรับ you. ใครบางคน Done. ฤดูฝน It's อาจจะ done. นำพาความรักครั้งแรกมาให้ กิตตินไม่ยอมข้ามไม้บรรทัดครับ I think they're all finding their first love, maybe. It's very coming of age. I actually love this show, chat. สันดีนะ ฝันดีนะก่อหนึ่ง ซึ่งเป็นรักแรกที่เราต่างล้วนไม่เคยลืม This might be GMMTV's best show in a while. Honestly, it's good. Can y'all believe I have so many nice things to say about this show? I almost can't believe it, but I'm genuinely loving it so much. Like, it is so, and it's fulfilling the implicit promise of it being a coming of age story so well. All of the characters are getting development, not just the main ship. Huh? It's amazing. And the aesthetic is gorgeous. I'm kind of obsessed with this show. If you made it this far in the video, leave an orange emoji down below. Don't forget to like, comment, and subscribe. And I'll talk to y'all later. Thanks for watching. Goodbye.